يعني نكمل على الكلام اللي قاله الاخ مهدي، هو ان فعلا احنا كنعانيو من هذه المساله ديال الابتكار وديال الانتاجيه، خصوصا اننا لاحظنا واحد المساله في عصر الثوره الصناعيه الاوروبيه، وهي السبب ديال الاستعمار اللي خلات اوروبا انها تستعمر الدول، وهذا لان كانت عندها قدره انتاجيه قويه وكانت كتحتاج الاسواق فين غتاكل ليها، يعني تخرج المنتوجات ديالها، فكانت اول حاجه تخرج المنتوجات وتجيب المواد الاوليه. فبهذه الطريقه هذه بالتوسع اللي دارت انجلترا ودارت اسبانيا ودارت فرنسا خلات ان تفتح لها اسواق عالميه جديده من ناحيه، ومن ناحيه واحده اخرى كانت كتجيب المواد الاوليه من ديك الدول اللي كانت كتعامل معها. وهذا هو اللي جعل مثلا انجلترا ركزت بزاف واصطلت في جبل طارق اللي تابع الان لانجلترا، فهو موقع استراتيجي بالنسبه للانجليز، وما كان كيربطها مع باقي دول الكومنولث اللي كانت جميع الدول اللي كتحتلها او اللي عندها علاقه تجاريه مع انجلترا. فكان ان لابد لها تفتح لها الاسواق لان كانت عندها الانتاجيه، وفي نفس الوقت هذيك الانتاجيه كانت كتقلب على المواد الاوليه تكون رخيصه من اماكن واحده اخرى. هنا غنطرحوا الفكره على السي عبد الصمد. بالنسبه للجزائر، المعروف بان الحدود البريه الجزائريه المغربيه هي حدود طويله، لانها كتمتد من جهه شمالا يعني الشمال الشرقي حتى موريتانيا في الجنوب الشرقي. سؤالي هو الإخوة الجزائريين ما كيشوفوش بأن تريب بعض المواد أو بعض السلع من الجزائر إلى المغرب أو من المغرب إلى الجزائر عوض ما كان يكون هذه العملية تكون يعني طرق تهريبية، علاش ما حاولتش انها تقننها وتكون طرق قانونية واحد الممر واحد المعبر تجاري، عوض ما يكونوا المهربين هما اللي كيستغلوا ديك الجوا، الدولة حتى هي كتستافد من ذاك الممر الحدودي، وهذيك السلع المهربة بدل ما تكون مهربة كتكون قائلة على الخزينة الدولة الا المغرب الا الجزائر. والله المشكل راه كبير اخ العزيز. شو سولا بين كيستيون تري امبورطون كي لا كيستيون دي فرونتيير اكسيتيرا. سي دابور اون كيستيون بوليتيك، مي لو بروبليم دو ليكونومي اي اون دابور اون بروبليماتيك بوليتيك. شوف هنا في لا ريجون دو ماغريب جينيرالمون لو بروبليم دي بي ماغريبان انهم كل واحد داير في باله باللي يقدر يتطور ويقعد في الحدود تاعو. يعني شوفوا حبينا ولا كرهنا، لو سول سميه مهبول سميه مجنون قول مريض، مي لو سول كي افي اون فيزيون ريجيونال سي القدافي. القدافي مالغري كي سوا ان ديكتاتور مالغري كي سوا ان فو، مي لا كومبري كو هادي كو شاك بي ماغريبان ريست اونتري سي فرونتيير سا نو اوكان سونس. Il était le seul qui le disait que les frontières du Maghreb est une invention qu'un jour ou l'autre il faudra absolument supprimer. Le problème des pays maghrébins, tant qu'ils sont séparés par des frontières, tant qu'on n'a pas un marché commun, tant qu'on n'a pas une intégration régionale, ما درنا والو. كيشوفوا لو بي بي دو ماروك لو بي بي دو لالجيري شحال، لو بي بي دو ماروك واحد 120 مليار دو دولار اون موين، لو بي بي دو لالجيري اون موين 180 مليار دو دولار. اون برو ان بي كيما لارجنتين وحدها كي ان بي دو 44 مليون دابيتون، لو بي بي تاعو يعني لا ريشيس ناسيونال دو لارجنتين كاع كي كريي اون اون سول اني ال ديباس لي 445 مليار. صادير كان بي كيما لارجنتين اللي 3 فوا بلو ريش que l'Algérie et le Maroc en même temps. Il y a lequel on fusionne les richesses que créent les 45 millions d'Algériens et les 34 ou les 35 millions marocains, ça fera même pas 60% ou la 70% de toute la richesse nationale qui est créée par un pays comme l'Argentine. يعني احنا باش نقولوا باللي الدول فقيره، دول المغرب لو بي دو المغرب سي دي بي بوفر. ما نتكلموش من لا بتيت تونيزي مسكينه، لا تونيزي المارشي تاعها صغير وهي صغيره، يعني لو بي بي لا تونيزي وقيل لا سوناتراك، يعني لا كونت لا سوناتراك اون الجيري في ان بون شيف دافير
elle dépasse يعني le PIB de la Tunisie باش نتفهموا مليح. Ouais. دونك حنايا لو بروبليم دو مغرب سي كو شاك بيي ايساي ou la croit qu'il peut se développer dans ses frontières. Chez vous au Maroc, il y a des évolutions. Le nouveau régime marocain, le nouveau roi que vous avez, il a compris qu'il doit s'exporter, qu'il doit aller vers l'Afrique de l'Ouest. C'est pour ça que notre ami tout à l'heure, il a bien fait d'expliquer l'expansion des banques marocaines. Les Marocains ont compris qu'ils doivent aller vers l'Afrique de l'Ouest. Il y a même un projet politique qui consiste à demander l'adhésion du Maroc par rapport à la zone économique de libre-échange qu'il a l'Afrique de l'Ouest, la CEDEAO. Qui l'exemple le plus malgré il y a une opposition du Nigeria, il y a etc. Mais le projet il est là. Il y a une volonté marocaine d'intégrer le site de la CEDEAO, qui est un ensemble des pays de l'Afrique de l'Ouest. Je crois ils sont 16 ou les 17. Je n'ai pas le chiffre exact. Je pourrais vous le donner dans un petit moment. Mais qui chauffe au blé ou chauffe à l'Afrique de l'Ouest. L'Afrique de l'Ouest, même le Mali jusqu'à la Guinée, tu peux exporter, tu peux échanger, etc. Ou là, avec les taux de croissance économique très importants. Très importants. Je trouve que la croissance économique de la Côte d'Ivoire ou la croissance économique de Ghana, voilà, c'est une croissance économique très importante. Nous, en Algérie, nous avons 2 ou 3% de croissance économique. Le Maroc, je crois qu'il ne fait même pas 5%. Si je ne me trompe pas, il y a des années où il ne le fait pas bien, il y a des années où il ne me fait pas bien, mais en tout cas, on est loin des 10 ou des potentialités qu'on pourrait avoir au niveau du Maghreb. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de marché commun. Les Algériens gardent une vie de l'adhomme, où ils ont créé une économie. L'économie, elle est mondialisée. Si tu n'arrives pas à exporter, et à importer, et à exporter, à commercialiser tes produits à l'extérieur de tes frontières, à gagner des devises, à avoir des parts de marché à l'international, tu ne peux pas exister. Le problème, c'est que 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 le Maghreb, وحاجه مليح ليه والنظام المغربي راه يدير في باله بلي راه يحارب في الجزائر راه يدير حاجه مليح اون توكا سيت سيتوياسيون نو كري كو دو لا بوفروتي جو دي بيان نو كري كو دو لا بوفروتي عطيتكم برك ان شيفر سي بيان دابور دو فير لي شيفر باش الناس تفهم يعني كونت اون برو باغ اكزومبل لا ريشيس دو مكسيك لو بي بي دو مكسيك لو بي بي دو مكسيك على بالكم بلي لو بي بي دو مكسيك سي براتيكمون 1300 مليار دو دولار 1300 milliards de dollars. Quand tu compares avec la richesse de l'Algérie ou la richesse du Maroc, c'est totalement nul. La population du Mexique, à peu près, elle a 130 millions. C'est-à-dire, c'est toute la population du Maghreb. Normalement, les Algériens, plus les Marocains, plus les Tunisiens, plus les Libyens, plus les Mauritaniens, on pourrait être l'équivalent du Mexique. C'est-à-dire que normalement, tous les pays du Maghreb doivent pouvoir créer 1300 milliards de dollars de richesse. Nous avons 100, même pas 120, 120 pour le Maroc, 170, 180. C'est-à-dire Coca-Cola ou une grande société américaine, elle est plus riche que tous les pays maghrébins. Les Maghrébins, ils savent. C'est pour ça que nous sommes pauvres. Nous sommes pauvres parce que nous sommes isolés. Nous sommes pauvres parce que chacun se cache dans ses frontières. Nous sommes pauvres parce que chacun d'entre nous derrière une vision politique du monde qui est totalement dépassée. حنا اليوم باش واش لازم نديرو لازم لي زيليت ماروكان يا الجزائريين parce que le problème il est algéro marocain, le problème n'est pas algéro tunisien ou la libyano tunisien ou la tuniso marocain, le problème c'est que les élites économiques des deux pays n'insistent pas sur l'intégration régionale. Malahamchi fahmo في l'opinion publique algérienne et marocaine belli nous ne pouvons pas continuer. On ne peut pas ni se développer, ni devenir riche, ni créer des richesses, ni créer des opportunités. Les élites n'expliquent pas ça. Pourquoi? Parce que du côté du Maroc, l'idée que le Maroc va essayer d'aller vers l'Afrique de l'Ouest, mais c'est en train d'échouer. Parce que la profondeur du Maroc elle sera toujours vers le Maghreb. Où le Maghreb va vivre des investissements et des relations commerciales avec l'Europe, beaucoup plus qu'avec l'Afrique. Où les Algériens, le Maroc, c'est un ennemi historique, mais on ne le Maghreb. On va faire le Maghreb qu'avec la Tunisie et la Libye. Les deux erreurs stratégiques
رامي استقامونا يعني بزاف بزاف بزاف. سي دي لو كان نحسبوا ليكزيستونس دو نو ماغريب ولا لا نون اكزيستونس دو ماغريب نو كوت بارون دي سنتين دو مليار دو دولار. جو دي بيان دي سنتين دو مليار دو دولار. اسمح لي سي عبد ستادير سي السمان، واحد وي اسمح لي سي عبد السمان، صراحة الكلام يعني حطيتي كيف كنقولوا يدك على موطن الداء. لذا غنطرح على أخي واحد السؤال، هو علاش المستثمرين الجزائريين ما شكلوش لوبيات ضغط على الحكومة الجزائرية او على القياده السياسيه الجزائريه باش يمكن لهم يفتحوا لهم المجال التواصل او التكامل الاقتصادي او التعاون الاقتصادي مع خوتهم المستثمرين المغاربه؟ لان حسب تقرير دولي يتكلم على الحوايج اللي يمكن لنا، يعني التكامل الاقتصادي او توقعات النمو الاقتصادي ما بين المغرب والجزائر، فكيتكلموا على الفلاحة، على مصادر نمو الزراعة، تطوير الصناعة، تطوير السياحة اللي فيها امتداد مغربي جزائري بحكم تاريخ أن الجزائر في واحد الوقت راه كانت تابعة للإدارة المغربية ومن بعد تبعت للإدارة العثمانية. فكاين واحد التكامل تاريخي يمكن له يخلق واحد الاستثمارات سياحية ما بين البلدين. والنقطة الأخيرة هو اللي تكلم فيها السي المهدي، هو البنية التحتية المهمة ديال المغرب اللي موصلة الطريق ديالها حتى الحدود المغربية الجزائرية. لو أن تفتحت الحدود مجرد أن غير تلاقى مع بعضياتها راه توصل حتى الوهران. يعني المستثمرين الجزائريين واش ما يقدروش يشكلوا لوبي ضغط على الحكومة ديالهم في هذا الاتجاه هذا؟ والله غير سي اون تري بون كيسيون، يعطيك الصحة مون فخير. وهنا لازم نكسروا واحد لي تابو. لي زانفستيسور الجيريان اون كونستيتوي دي لوبي دون بوكو دو دومين في وقت بوتفليقة، وي زافي لور مو ا دير. يعني اون ا اون كلاس دوم دافير دونتربرونور ولا سكون ابل نو لي زوليغارك qui étaient des riches, leur fortune était en milliards de dollars pratiquement. Il y en a 4 ou 5 qui ont dépassé le 1 milliard de dollars. Al-Brab, Al-Haddad, Tahkout, Ulmi, Ma'zouz, ils ont vraiment enrichi, se sont enrichis. Ils se sont heurtés. À l'époque de Bouteflika, l'investisseur algérien il est prisonnier de l'État, de la situation politique du pays. Le nidam al-jazaïri, tu dis que le Maroc, il s'est battu, tu dis que tu ou la malabaliche. شوف يعني كيفاش كنت راك سبيت ربي سبحانه، يعني بورو لو فوت دو برونونسي الماروك راك تخوشي تا فولي باكتيزي افيك لو ديابل. دونك هذا لو بروبليم بوليتيك. لا لانفستيسور يقول لك راح نهضر في السنه نهضر على المروك ولا كش ما يديروا لي تهمه التخابر وتهمه ما على باليش. يعني كي نشوفوا رضا طلياني تصور مع لوروا ماروكا الا ايتي اسكلو دو فير دي كونسير اون الجيري. ما ادراك كان شاف دونتربريز غدوه يروح للمروك يقول لهم كذا يكسروا لك لونتربريز تاعك وكذا. سي لو بروبليم بوليتيك، هذا البروبليم بوليتيك لازم نريغليوه. هذا هو اللي نو زومبيش ديفولوي فيغ لو مغرب كومان. دوزيامون ما عندناش كلاس دوم دافير، يعني دوبي لا شوت دو ريجيم دو بوتليقه خلاص راحوا لي زوليغارك. واش عندنا؟ عندنا كيلكو بتيت بي ام او، لو سيكتور بريفي الجيري اللي فابل. نو زافون اون ايكونومي كي اسونسيالمون سوسياليست. بقى غير البراب كي جروب سيفيتا لو بروميي جروب بريفي، تو لي زوت جروب بريفي سو سون افوندري افيك ليفوندرمون دو كلون دو ريجيم بوتفليقه. الازمات السياسيه اللي راهي تجوز بها الجزائر هي اللي ما خلاتش انك اليوم المعادله الاقتصاديه تكون مطروحه بطريقه عقلانيه. Nous n'arrivons pas à formuler l'équation économique en des termes sains, en des termes dépolitisés, sans aucune idéologie. Parce qu'on a toujours un problème politique. C'est le drame de l'Algérie. William, l'Algérie qui paralyse la région du Maghreb. C'est l'Algérie qui paralyse le Maghreb, le Maroc, Dar ou la Madash, mais qui est le cœur battant, le cœur du Maghreb, c'est l'Algérie. احنا مازال عندنا مشاكل مازال ما فريناهاش، مدنيه عسكريه، رانا مع غير المشاكل السياسيه مازال ما خلصوش. لا تروازيام اني لا كريس بوليتيك اي لي طون كو لي زيليت الجيريان مونت اون بويسونس اي كومبرين
que ce Maroc, que la Tunisie, le Maghreb doit exister. Il doit exister rapidement. S'il n'existe pas rapidement, nous allons tous disparaître. L'état du Maghreb, la Libye, elle est occupée. La Libye, elle est colonisée. عندك الاماراتيين مع المصارى من الفرنسيين من on a les Russes les Français les Turcs la Turc. Libye aujourd'hui elle est otage elle est occupée par des puissances étrangères il n'y a pas 36 000 il y a pas 36 000 orientations on a 36 000 réponses c'est ça la vérité la Tunisie elle est endettée endettement extérieur qui dépasse les 30 milliards d'euros l'Algérie est déstabilisée. La Mauritanie et le Maroc essaient de s'en sortir. La Mauritanie, mais c'est un pays hyper sous-développé. Le Maroc essaie de s'en sortir avec ses moyens. Mais le Maghreb, il est dans une situation catastrophique. Le Maghreb, fait l'Irhab, fait l'Haraga, fait le Mechakid. C'est l'une des régions les plus dangereuses, les plus instables. Tout ça pourquoi? Parce que nous, si nous, les Maghrébins, on avait fait un front commun, les puissances étrangères, et jouent où ils vont décider appliquer leur agenda. Le conflit algéro-marocain, il a ouvert la porte à la Russie, aux États-Unis, à l'Égypte, aux Émirats, au Qatar, à la France, à l'Italie, à la Turquie, qui viennent au Maghreb et qui composent des alliances où ils jouent les richesses de la région. Après, on a dans une situation. Yannick, Sarah avec quoi tu vas faire le Maghreb? Lyon, l'Algérie, la Tunisie, le Maroc, la Libye dans une situation catastrophique, la Mauritanie, Mazamel exactement. Si l'Algérie et le Maroc ne tournent pas la page du problème politique, nous ne pouvons pas dire où elle est. Le problème est là.